Me presento, mi nombre es Jesús Rivera, vengo a presentar el proyecto final de la materia electrónica industrial de cómo hacer un amplificador de sonido con el maestro Osuna Huerta Gustavo. En este caso les mostraré cómo lo realicé y qué componentes lleva el proyecto. Los componentes: condensador de 10 microfaradios, potenciómetro de 10K, plug mono audio y cables jumpers. También lleva lo que vendría siendo un transistor BC327, placa fenólica perforada y una bocina de 8 ohms. Ahí en la imagen se puede ver lo que es el condensador, potenciómetro y plug mono audio. También los jumpers, transistor y la placa fenólica perforada. En este caso también se puede ver lo que es una bocina que tendría que ser de 4 o 8 ohms. Aquí en el circuito en LiveWire se puede ver lo que son las resistencias, los transistores y cómo está conectado para llevar a cabo. Aquí vamos a observar cómo se ve ya montado en la placa fenólica, en el protoboard. Así se ve el circuito y se tiene que llevar a cabo la soldación. Ahora vamos a mostrarles un video de cómo ya está en funcionamiento.